Salut deoc'h tudoù ha deuet mat evit un abadenn nevez eus Tuto Breizh. Amañ e weler bugale a-dreñv din neuze, rak hiziv 'moa kas ac'hanoc'h e skolaj Diwan Gwened. Bout a reoc'h me zo bet o chom e-pad dek vloaz 'ba Katalonia. Hag aze zoken el lise gall 'm eus ranket deskiñ katalaneg, rak ar yezh a zo ar yezh kentañ, ar yezh kentañ ar vro, desket 'vez katalaneg e pep lec'h er skol, hag ar spagnoleg a zo ur c'hlas ouzhpenn evel ar saozneg. Met Breizh n'eo ket Katalonia, hag evit deskiñ brezhoneg d'ar vugale e ranker lakaat anezho e skolioù ispisial, neuze pe e skol div yezh a zo hanter galleg hanter brezhoneg, Dihun a zo un doare prevez katolik hag bez' eus Diwan a zo un doare dre soubidigezh. Met petra a dalv ober ar skol dre soubidigezh evit ar brezhoneg? Deomp da zizoleiñ an dra-se evit gwelet penaos eo un devezh skolidi e Diwan amañ e Gwened. Allez, abaoe pegeit amzer emaoc'h amañ o kelenn? E skolaj Diwan Jeunette a oude krouidigezh ar skolaj, de 19, 1999. Beurpeut on peut e kelenn e Diwan, peogwir 'm eus gwelet penaos tout ma stummadurioù ba Diwan e-raok kelenn hag àr-lerc'h neuze 'm boa digoret skolaj amañ e miz Jeunelon 99. De dieutañ marsen ar pouezusañ eo lakaat bugale da vout da garout o yer. I sevel kanennoù, i sevel a bep seurt traoù, filmoù, lakaat ar vugale da anavet bed ar brezhoneg ha sevenadur ar brezhoneg, da garout ar brezhoneg ha da ziskouez dezhe penaos zo moaien da vivañ e brezhoneg, ha bouturus e brezhoneg ivez. Ha neuze bon ret eo tremen dra ar skol evit kaout o live propetchoc'h propetch a vuzul ma tremen ar bleadaou, met un desen eo sur war pouezusañ aveit eñ. Plijus eo rak ni wel un dra all eget ur perzh ober ar skolaj bras hag Mis liamm etrezemp hag chom stardet rak ba n'omp ket kal hag ur penn ni koj bronneg ur yer devet kojet kal e diavez eus ar skoliad Diwan. Ha neuze ba ma pouezus e oa evidomp kojal bronneg ba etrezomp. Hag etrezoc'h e kojit brezhoneg ivez er-maez eus ar c'hlasoù? Ouais, ba alies, ouais. Evit ma an dud ral ne komprenet ket anezhi. Ouais, dreist-holl. Se zo pouezus. Mais bon, goût a reoc'h penaos kaozeal galleg memestra. Ya, ya. Bon, tud zo a-wechoù deus aon. Non, bah non, ni koj ken mat brezhoneg ha galleg. Ba ya, rak mosu n'dej ket on eus ket un eil lir ar ar penn-chetañ. Mosu ma eser evidomp dej ken wal goude. Setu amañ mouk evit ar merc'hed e-lec'h ma vez kousket. Se zo unan eus an traoù ispisial a zo ba Diwan. Amañ e vez kousket ba skol, enfin, tu zo, n'eo ket dre ret, met setu evit bezañ dre soubidigezh da vat e-pad an deiz hag an noz. Adalek ar skolaj e vez kinniget ar c'houskva neuze. Ya. Pe penaos an dra-se, perak eo pouezus a-benn ar fin? E Chenmeit aveit lakaat ar vugale da vivañ e brezhoneg, ha pas kaout heulienn kentelioù brezhoneg hag achutu tout. Sun elant elant bivañ e brezhoneg, darempredañ e brezhoneg, komz brezhoneg, gober traoù dishañval e brezhoneg ha pas Chenmeit kentelioù. Tud a vo eus doc'htu un emrener e teuver implij ur brezhoneg er vuhez pemdeiek. Hag ur pal eo kaout deuet tud ugent vlez, pemp ar ugent, hag vo koupabl deus ar ampredañ e brezhoneg hag vernatcheu pe brezhoneger e Brec'h. N'helle ket Diwan bihan hep penaos kevredidi ar skoazell hag ur skolaj eus unan, trede skolaj Diwan, zo e fal dastum argant, aozañ bep seurt traoù, peve labourioù, peve zilojam, peve un dra bennak, ya, bep seurt traoù zo pe groet. Ur gwellañ d'ober vehe me an dra-se n'eo ket goch de Ziwan e gouderet pe ya en-dro ur soubidigezh pe ur pal ur soubidigezh e lakaat ur strollad tud, an zon e bugale pe krennarded de gonz, get tud ar hag seul vuoc'h a dud i ober ar dro ur vugale seul, seul aesoc'h eo mont en-dro ur soubidigezh. Neuzen dre implij kelennourion, kasourion, dre implij dre la penaos pedañ tud zon er skolaj, an desene zo vehe de welat hag glaskan gober borpet. Bon, farsus evit an ur met ne vank ket kement-se ar skolaj. Ba, soñj men doare marse pedagogel disheñvel evit ur skolioù all. Ar l'heure ma na meus ar programm bordel neuze. Ne chanch netra met duré an er gelc'h zo disheñvel meus. Ar spered ar c'hlas get ur gelennourion, hag etrezo ma oe deus. Ba ar skolioù Diwan ne cheu a tud deus kant tregont pan oa vese ar skolaj. Ar bar skolaj eo deus pemp kant den. Nebeutoc'h e bar hon klas on trewer e bar ar real ema tregont pe na war an ugent pe an dra Tu pan ora. Ouzhpenn 4000 bugel a zo dija e skolioù Diwan hag an niver a gendalc'h da greskiñ, hag ar pezh a zo souezhus evit ur skol gevredigezhel. A drugarez e vo marteze kenarret gant ar brezhoneg evit ar rummajoù da zont. Evit on me d'an nebeutañ eo achu an devezh skol a war meus bet, neuze ale kenarren da tro tudoù.